Saya akan membacakan dongeng tentang si bangau dan burung merak yang sombong. Di hutan ada seekor burung merak yang angkuh dan sombong. Ia sangat membanggakan dirinya karena memiliki bulu-bulu yang indah. Keseharian merak selain mencari makan, ia lebih sering jalan-jalan dan menjumpai binatang lainnya, hanya sekedar untuk menyombongkan keindahan yang dia miliki. Saat merak sedang berjalan-jalan di tengah hutan, ia bertemu dengan bebek dan seperti biasa, merak beraksi menyombongkan dirinya. Ia mulai merentangkan bulu indahnya di hadapan si bebek. "Lihat bebek, bulu indahku ini. Apakah kau punya bulu-bulu yang indah seperti diriku?" kata si merak. Bebek tidak suka berdebat, akhirnya memilih diam dan pergi meninggalkan merak yang sombong itu. "Ah, ini memang bebek payah dan jelek," ujar kata merak. Melihat bebek pergi meninggalkannya, tidak berapa lama hinggaplah bangau dan seperti biasa merak mulai merentangkan bulunya yang indah di bawah sinar matahari. "Bangau, coba kau lihat," kata merak. "Dapatkah kau mengalahkan keindahanku? Lihat, aku mau bermandikan kemewahan dan pelangi." Sedangkan bangau pun mulai merentangkan sayapnya dengan lebar-lebar, dan kemudian ia terbang ke atas. Di atas, bangau berbicara kepada merak. "Merak, lihatlah aku. Apakah aku bisa terbang seperti Apakah kau bisa terbang seperti aku? Ikutilah aku jika kau bisa," kata bangau. Akan tetapi merak hanya bisa diam berdiri terpakau karena ia tidak bisa terbang ke atas seperti bangau.